hoy me depara, una vez fuera de acá junto con mi libertad, voy a empezar de nuevo. Siempre iré buscando, luchando sin cesar por los míos, por mi verdad. Y aunque haya jueces nazis y corruptos, no habrá poder más poderoso que el de soñar, te lo aseguro. Lo puedes intentar. En un espacio mejor, fuera de esta prisión, aún en democracia te torturan por esta región. Aunque haya jueces nazis y corruptos, no habrá poder más poderoso que el de soñar, te lo aseguro. Lo puedes intentar. Y mi sueño que sueña, un sueño que sueña con estar con vos en un espacio mejor, fuera de esta prisión, aún en democracia y te torturan por esta región. Pero se va a acabar, esto va a terminar, se hará realidad mi sueño de libertad. Mucho más o menos, no sé. Bueno, ¿qué hacemos?